uzokubona ezisenzo zakho zenkohlakalo Yehova uzokubona ezisenzo zakho zenkohlakalo Yehova uzokubona ezisenzo zakho zenkohlakalo Yehova uzokubona ezisenzo zakho zenkohlakalo Velufume sihambe Velufume sihambe Right ke bantakwethu silapha ke kumhlaba wasentsimbini apha entsimbini ke silapha ngokutsotyelwa ke zimpukazana eziluhlaza ngokomzi wakwamsungubali unkosi ke usoloko ethe rhoqo ezama kangangoko into yokuba sithe nkosi masukucele noba mhlawumbi sikuphazamisile kwimisebenzi yakho sike sizofika apha ukuthethe nezintatheli ezilapha ecani kwakho ngenxa yentoba igalelo esilifumanayo ayikokuqala uyenza imizamo yokuba kufumaneke uncedo kumzothile njengoba sisecani kwalendlu kukwamsungubali apha nkosi nkosi wasentsimbini Gcinizwe Gcinizwe silapha nkosi ikhona into ekuchukumisileyo ngelikhaya waphela usibonisa lona sifuna ukunikeza wena ithuba uve kunjani luthini oluncedo ulunqwenelelayo kule meko ukuyo ngoku ungathetha naye Chase Gcinizwe nkosi Gcinizwe ingaba masiqale sibulele ngenyathelo lakho othe okanye ngenxaxheba yakho othe wayithabatha ngokuba ubona ikhaya eli nalapha kwatata uMsungubali imeko ekulo then waqonda into yokubana mawuke ukhwebe ndithi ke xa ndincoma ndifuna ukuthi into yokubana ayingabo bonke abantu abenza loo nto because bekufana into yokubana ezi zinto ezi zizinto zikhawuleza ngabo bonke abantu abasemagunyeni abanjengoceba kunye no-ward committee ngabantu ekufamba lo mcimbi walapha ekufamba kudala bewuphethe osi ingaba lixesha elingakanani lo mzi unje deske kwade kwabe uyavakalela hey mandibulele nsisi ndibulele nako i-NGO lohamba nayo yes sekunethuba wena udala imeko yalapha inje kamba xa kunethe kakhulu kuyenzeka le ndlu iwe nje bani ibomba iyavuswa ngoku nenye lapha ngasemva nayo inengxaki kuba xa kunethe imvula ezinkulu nje basekuxhaphake imvula ezinkulu iwe nayo as a result noba bekuNovember last year umama ke wasicela nabanye abafana balapha endingqini uba make siyogawula intungo nesibongo wakhupha iveni yakhe kukhehlekazi saya kwelinye ihlathi apha sabuya nazo intungo sabuya nazo izibongo sizo ke ngokwezi zibethelelwe apha nje ubona ngathi kuyalungiswa futhi